Ma Cibo Komu derime. Cibo Komu, namê nikan Yürekli vanê. Ma na dewe derime, îtka Çayırlı ra name verem Mans, 12 kîlometre dûrî ya. Ma ameyme vake na dewe bancime, sarê na dewe cemevî viraşto, ey kenê ra. Sarê na dewe viraşto îşte. Miletê o nê kal qomê Almanya de Îstanbul der o, înû yardim kerdo, ho rê viraşto îşte. Ma vake na dewe bancime, na dewe 1960 de axanê na îtka ra gureta, gureta. Verende başka îtka bîyê, hîrê çar dew hêrnê. Nê leto zêde aşîra Avdelan ê, Bayburt Mixara ra amê, Yeniköy ra amê. Kalikê dîno verende çerçîyên kerda, mal kerdo, wîrno, se kerdo. Ora demek ki zaf gurîyê tabî. Uza waxt Almanya çinê bîya, toa çinê bîyo. Amê na dew gurete îşte, amê îtka weşîya ho na dewe de ramita, zaf rind kerdo, dewa ma ra amê. Ê mordemê ma yê, kalikê ma yê, qayt ke o zaman bile dew gurete îtka, amê dew gurete. Ayê ki vazî, sarê îtka tabî arazî esto, tena o kêmî ya ta, êgawu de. Dewa rind a, verende 80 xane bîya, nika kî 15-20 xaneyî manenê. Zimistan tena kêm manenê. Ma vake îtka bancime. Namê tu çik o? Namê mi Fatma. Na dewe ra yoksa başka dewe ra amena îtka? Na dewe ra, Bayburt Mixara ra une. Mixara yok. Ha, çêna Mixara u veyva na dewune. Çê kam vanê, çê sima ra? Çê pîyê, hetê çê pîyê mi ra Camalu vanê. Ya. Camalar, hetê çê vistewrê mi ra Kalku vanê. Kalku vanê. Doman, çoluk çocuk esto? Ponc tenî domanê mi estê. Zu layikê min o, zu çênek, çar çênê min o, zu layikê min o. Çi ramenê, çi simenê, geçimo çi kenê sima? Domanê mi xo rê, na ke Îstanbul de di çênekê mi estê, xo rê gurînê. Lacê mi kî Almanya der o, di tenî çênekê mi Almanya de gurînê. Na fasulya sima ramita? Na fasulya yê ma nîya, ca yê ma o, fasulya yê zu mormekê bîn ya. Mordemê sima? Nê, mordemê ma nîyo, hetê Doğu Beyazıt ra amo, şanê dew. Ya. Doğu Beyazıt ra amo, îtka fasulya ramita? He, xo rê şanên keno, îta fasulya ramita. Cana, bostan to ramita sima? Bostanê mi bira, ez herey yon, altıncı ay de yon, zaman sono yanî. Rewî kî sono rî ez nêramon bostan. Nêramon, ya. He, nêramon. Ya. Rozê Xizir de se kenê sima? Verende îtka de bî sima? Verende rojê Xizir de ma xo rê rojê xo guretêne, ponc rojî ma guretêne, keko xo rê vajî qurbana ma bîye, pîlanê ma sara birnêne. Ma bizerek vêştêne, dumanê ewk kerdêne, danî gîrênêne. Îşte ma hênî ewk kerdêne bira. Namê maa to çik bî? Namê maa mi Xanime bîye. Xanim. Pekî sima sodir ro wuştêne ra çi kar kerdêne? Ma ra qesey bike waxto verende. Ma sodir o zaman tabî zamanê ma o zaman zaf genc bîme. Sodir 4 de wuştêne ra ma nun mişte kerdêne, nun potêne, mangê ma bî, malê ma bî, ma ditêne. Î ke dit uya de mi sitê xo ma ewk kerd, nuno potêne şîyêne ko, hêgaya ma bî, çayirê ma bî. Dirmix kerdêne, conî ma îta dêne piro. Kekoyê xo rê va îşte, eke hîn bîse uya de ma şîme Îstanbul. Uza kî gurîyayîme, zaf gurîne, hemen hemen 20 serre gurîne. Bîne emeklî. Reyna amune yerleşmişê na dewa xo bîne. Altıncı ay de yon, dokuzuncu ay de tekrar son bira. Bira, namê to çik o? Namê mi Orhan o bira. Na dewe ra? Na dewe ra. Çi, kam vanê çê sima ra? Ma ra tornê Mamudî vanê. Tornê Mamudî vanê. Çi kar kena îtka, nîya îna mi ke? Nê, ez Îstanbul de nişon ro, plastîk fîrmasîya birayê mi esta. Uca gurîme pîya. Uca gurîna. Dewa sima çand xane ya? Ma dewa ma, ma ke, hanî, şîme Îstanbul, o zaman normalinde 60-70 xane bî. Ora dima îşte miletî goç kerd, şî ewke, şî gurbete, şî Almanya, şî Îstanbul. Nika zimistanî ponc ses çey manenê. Ama eke beno usar tabî her kes yeno unca dewa xo. 25-30 xane vecîno unca. Vecîno ya. Ana, îtka yê kamî yo, na kamî ra? Na salıncağê yê apê ma be Haşim. Ya. Heqî rê rahmet kero. No hîrê çar asm nîya ver ma Îstanbul de vefat kerd, bî rahmetlî. Mezela de yar îtka yek? Nê, ewk der a, Îstanbul der a. Îstanbul der a, Îstanbul der a. No cayê de yo, amêne îtka niştêne ro? He, amêne îta niştêne ro, sera xo rê îstirahat kerdêne. Niştêne ro. Milet amêne lê de niştêne ro. Pîya çay simitêne, yaranîye kerdêne. Tede îta. A kî ewka dîya îşte, bir zu hatıra dî mende ma rê. Sima nêriznenê, ancak kes yeno to nişeno ro? He, ma nêriznenê, nika waya ma esta çêna dî. Ya. Lacê xalika mi de zewecîyaya. Îşte ewk ra ma nêriznê, ma va ke bêro unca ewka pîyê xo bivînone. Bivînone, ya. Ya sima de çi ramenê? Fasulye esta? Fasulye esta, genim ramenê. Zafîk de açin işte, çayır esto. Ya, arazî sima xêlî ro, yalnız îtka nîyo na zerre. Nê, arazî zaf pîl o, nika nî pê nî koyî kî duz o. Ya. Arazî uza kî unca hîne esto, na hetî kî unca duz o. Ya. Uza û ramenê, tabî nika baxsisî rameno, hêgawo. Gencanê da sima ra nêvana, sima, komela sima, derneğa sima çin o? Dernegê ma çin o, verênde bî, dewa ma este Barbut de, Mixara, yeni adı Yeniköy. Uza dernegê ma bî, ewk nêkerd, anlaşmış nêbî, fes bî dernek. Nika işte ma ke no cemevî da virastene, ora dima unca zu dernekle ilgili zu faaliyet de beme. Nona to vana? Canê sima, sağlığınız, teşekkür ediyorum. Ayrıca geldiğiniz için, emek verdiniz. Çok sağ olun, çok teşekkür ediyorum. Size ve aynı zamanda Can TV ailesine selamlar ve saygılar gönderiyorum. Tekrardan hoş geldiniz köyümüze. Ben de uzun süredir gelmiyordum. Dedem vefat ettikten sonra mezarını görmeye geldim. Başınız sağ olsun. Sağ olun. Özlemişiz köyümüzü. Yani uzun süredir yokuz buralarda. Bayağı bir zaman oldu. İyi ki de geldik. Hani bizim için çok değerli. Çünkü hani dedelerimizin, büyüklerimizin anıları var. Bizim için çok ciddi değeri var bunun da. Düşüncem hani şu anki gençlerin bunu yaşatması gerekiyor. Hani eskilerin değerlerini gerçekten elisinde tutmaları lazım. İnşallah tutarlar. Hani Dedenin ismi neydi? Mevlüt Karabağ. Hani dedem köyde de bayağı hani bilirler, tanırlar, sevilir bir adam. Bizim üstümüzde de emeği çoktur. Hani ondan dolayı her zaman başımızın üstünde yeri vardır. Öyle yani gençlerimizin gerçekten hani şu anki dönemde sahip çıkmaları çok önemli ki yaşatılsın. Köylerimiz hani değerleri yüksek olsun. Beklentimiz bu, isteğimiz de bu. Teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Benim köyüm bura değil ama burayı çok seviyorum. Çünkü her yaz buraya tatile geliyordum ben. Burada eniştem vardı. Çok değerliydi bizim için. Ve gençleri gerçekten buralara bakmalarını, yani sahip çıkmalarını isterim. Ben her sene geliyorum buraya. Sizin köy? Ben Hınzırlıyım. Otlukbel'in yanında Hınzırlıyım. Evet. Onun için babaannem vardı işte. Buraya geliyorduk her zaman. Bize çok değer veriyordular. Onlar çok değerleri bizim yanımızda çok yüksektir. Çok da güzel bir köy ama. Çok güzel bir köy. Arazisi de güzel. Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Zaten bütün köyler güzel. Değerleri her zaman çok yüksek bizim için. Biz buraya geldi mi çok yani rahat ediyoruz. Yeşilliğiyle, havasıyla, suyuyla. Her zaman bizim için çok değerlidir buralar. Eşimle geliyoruz, çocuklarımla buralara geliyoruz. Sizlere de ayrıca teşekkür ediyorum böyle güzel. Çok teşekkür ederim. Rica ederim abi, teşekkür ederim. Namê to çik o? Namê mi Hesen. Hesen, çê kam vanê sora? Ma ra çê Sefercî vanê. Ya. Dewa sima çand xaney bî? Dewa ma 40 xane bî. 40 xane, ya. He, 40 xane ra tabî naza guret enste bey bî. Bu Erzurum'da Ziya Soylu, o hatta bir milletvekili de o yaptı milletvekili. Ya. Naza dîre dewe dî bî. Ya. Day be Kirmancanê ma, Kirmancanê ma perê xo da be dî, î be lacê dî werdî. Otelî viraştî efendim. Ankara, İstanbul'da adam köşeyi döndü. Biz de buralarda kaleto jêde kul kuvvetî yedi. Bura 63 tarihinde biz bu köyü aldık. Na, bu da guretene yok. He, 63 tarih. Kalkanê sima çerçîn kerdine, se kerdine? Kalkanê ma çerçênî kerda, ticarenî kerda, celebîkî, duarî, çin o, yani her bir zanaatta kolum. Ama ê perro hîrê çar dewe guretê işte. Guretê tabii ma. Guretê ama boşuna yatırım aslında batıya yapacağız. Ya îtka rind o qayt ke, dewe rind a, çand gulê sima estê qayt ke, îtka qayt ke, awa sima esta, her çî sima. Seke nika tabii cîranê ma yenê sonê, dewa ma meqbul a, rind a, yalnız susuz a. Ya. Eğer su gelse, hiç değeri yok. Derede olsun. Yok, bu şey, bu arazi var, bu tepelerde. Arazi yeni yok ya. Ya. Peki, roza Xizir sima se kenê? Dewe de manena ti? İstanbul'da zimistan son manon. Ya. Da hîrê çar asmî yon de. Roca Xizir de loqmê xo, qurbananê xo, roca xo cênme, qurbananê xo sara birnenme. Nika pîrê ma kulî verende amêne çarê ma. Nika kulî İstanbul de, dewe de kes çin o ya, talib nêmendo, nika nêne. Bamasuranê pîrê sima? He, Bamasuran, Derekar ra yenê. Derekar ra yenê. He, Seyîd Alî, Seyîd Nurî pîrê ma, îna ra yenê. Çê Seyîd Alî, Seyîd Nurî pîrê sima? He, pîrê ma yê ma. Eyvallah. Cina to vana? Ma sa weşîya sima wazon. Cenab-ı Allah size ömürler versin, can sağlığı, uzun ömürler versin. Namê to çik o? Namê mi Naciye. Na dewe de ama dîna yoksa kotî ama dîna? Barbut de ama dîna. Barbut mixara de. Mixara de ya. Namê Bayburtî Barbut vanê, mixara Yeniköy vanê. Yeniköy. Ha, Yeniköy. Çê kam vanê? Çê Muru. Çê Muru nîyo ke? Çê Muru. Avdilanê? Avdalanê. Ya. Pîrê sima kam î? Pîrê ma awk ra yenê. Şey Desen bî namê xo. Bamasuranê nîyo ke? Bamasuranê. Ya. Se kerdêne, verende kar gure zaf bî, sodir rawişten ra se kerdêne, ma ra qesey. Uste ra dumanu de, malî de, manga de, manga ditêne, mal ditêne, dumanu de şîyêne hêgawu, duman berdê hêgawu de çadire qurmis kerde, kerde bine. Çîle zaf bî verende. He? Do desa meske ra sanê. He, ne, yawuxe de sanê. Meske zamanê ma de çinê bî. Ora mi se kenê, sima sanan to ra do se kenê? O ron ma dên arê, gorê xo dên arê, aw yo ke jêde bî ki rotêne. Xo rê îhtîyacê ma bî dêne de cama o. Dumanê ma qurbetîye de bî ci rê rusnêne. Îşte. Kewanîya çêyî kam bîye? He? Kewanîya çêyî kam bîye? Kewanîya çêyî pîla ma bîye, jîye kokime. Namê o çik bî? Gülsüne bîye. Ya. Yanî viştirîya ma geyîye bîye, yeze nêbîye. Peki ya mağara de en qese kam de qedînê? Çê kam de qedînê? Mağara de en, ya. Cûke dine pêro kam ardêne were? Ma, o zaman şîyêne ewk de pîro ardêne were, ewk de pîr kotêne werte. Şîyêne hukmat, îşte amêne were. Ama qawxa verende zaf bîyêne. Zaf bîyêne. O sero, mal sero, hêgay sero. Mal sero, hêgay sero. Bîyêne. Zîyar bî uzka? Bî. Ewk bî, şey de Boğaz bî. Zîyara Merxe bîye. Îtka kî estê? Îtka kî estê. Îtka kî Îlanîye vanê ma şîyêne ser. Ana ca de top, zîyara tope bîya şîyêne ser ma. Engîzîye de şîyêne. Hîrê tenî kî îta bî. Doman tornî estê? 14 tenî tornê mi estê. Maşallah. Ha. Tayîne wendo ya? Wendo, ana torna mi kuya şîyo kotî. Doktor vejîye. Ya mi kî serna vejîna, doktor anca torna na yê çêneka. Ana ke serna vejîna ke layik a. Zaf rind. Wes war be, sağ olasın. Sen de sağ ol. Namê to çik o? Nuran. Ya, na dewe ra wa? Na dewe ra wo, veyva mixara wo. Veyva mixara. Yeniköy, he, he. Na mixara na îtka na dewa serine purê Avdilan, nêno ke? He, he, kul Avdilan. Yanî öykü ki eşt Avdilanî daha zaf. Zêdêrî, zaf. Doman, çoluk çocuk? Di ten çêneke mi eştê, zoa, zuke o. Doktor çêna ti ya? Aha, doktor çêna mi. Maşallah. Ma ra doktor vejîye, mühendis vejîye, avukat vejîye. Evet, çok şükür. Miletê ma veteriner vejîye, tarımcı vejîye. Evet, evet, mühendis vejîye, psikolog vejîye, yanî. Qayt ki, cike ne Uskut, ben Erzingan, ben Çayirli. Ben Çayirli, ben Erzingan, ben Erzurum. Yanî. Sima tar sima şîyê qurbet, uza day wendene. He, he, uza day wendene. Xora na uza bîye. Na çêneka mi ke 4 serranê xo de bîye, ma mixara ra berde. Ha, Îstanbul de bîye. Wend, hurdmenî ki wend, çok şükür. Peki, wes war be, sağ olasın. Sen de sağ olasın. Namê to çik o? Namê mi Uşên o. Serrê to çiqas ra bo se? 86 serranê xo de. Heqa na dewe de qesey bike. Na dewe kalkanê sima kamî ra gureta, se kerdo? Na kalkanê ma, sarê ma, na ewk Erzurumê Cennetzade estê. Ya. Begê uzay bîyê. Çok da yanî fenay bîyê, yîtî bîyê, her de zapt kerdo. Îna ra na dewe ma guretê. Herîna. 66ine de ma guretê. 66 bi 65ine de ma î beg ra naza herîna. Ya. Birayê xo ra vajî. Ma naza herîna îşte, ora nat ma dest der o yanî. Zewna kamcî dewî hêrnayî? Hey? Zewna kamcî dewî? Zewna nika ma mixara vanîme, Yeniköy'e eski. O a dewe ra sek Altunîye ra bîyê vila ya. Ya. A dewe ra qay mesela şöyle vajîne to ra. Na Gome Wertî, Naçka, Coşan, Göllerû, Toplîye, nî dew utka ra goç kerdo. Tab nufus ke bîyo zêde, geçim bîyo dar, nafa dew herînî. Ya. Tab o zaman hükmü hênî be, ege o nazay ke menê Îstanbul de gurî, nika her te serê gazî, Kulî ma guretêne. Perî uza ma qîmet bî, a day dew. Qafa xo çalışmış nêbîye ke berê uçka de nîya bikîme. Dew ha dew. Îşte nîya guretî naçika. Gureto? He, gureto tabî, naca kî nîya ma gureto îşte, uyo na îta de xo rê gurînme. Î kamî gureto? Namê dinu çik o? Namê dinu yad keme. Na ke naca guretî verêno. Ê ma yê verê nika merdê şî. Namo çik o? Çê kam vanê? Nika îna ra Situ vacîne ke. He? Na, nê, ya Rauf Orbay kam o? Ya Rauf Orbay, ma erîno, erîno, erîno. Na o ke vano gureto kamî yo? Naca na ra gureto vacîne. Demeno ra çê Musaya Quzî vanê. Yî bî çê Avdelo ra, Avdelo ra, yanî namê kulî ma manî ma Avdelo îta gureto. Ya çê Safarcî vacîme Alî. Çê Gulaxayê Murî vacîme Gulaxa. Çê Bav vacîme Ezîze, çê Kalî kî mesela. O zaman o dişlî bî. O daha zaf dişlî bî. Zanena? O bî uçka de, îşte hanî bîme top, ma xo rê gureta. En baqilo kam bîyo, en xurto çêro kam bîyo na orte de? Nika to ra çê vacî, var haq înkar etmek, înkar meke. Ama haz bike, ama haz meke. Ama deste ma deste meke. O zaman dişlî xo Ezîz bî. Ezîz bî. Soyismê dî çik o? Kanat. Ezîz Kanat deniyor ki? He, Ezîz Kanat. O wes o. Nika evet, gel ki qawax vanê dala xo ra gurena da. Evet, dorme de bî ama rol çoxu î dest de bî. Usta esma kam bî, dawulcî kam bî, nalbantçî kam bî? Naca de nalbant Ezîz bî. Ezîz, ha, vatena dîya ma çik o, Ezîz bî, Ezîz nalbendey kerdêne. Eskerîye de nalbend bîyo. Astorî nal kerdê, qatirî nal kerdê. Ha, ewkena xo kî bîya yanî, senatê xo kî bîya. Geko xo ra ke vacîne, îşte nîya bîya. Mesela, naca de 71 serra xo de zu laşer ama naçika. Heşt tenî mordem naca ra berdî. Qay tarîx xo oda de yazılıyor. 72 ama 71 de o suwa tarîx o. Qay heşt tenî mordem be dewlete, heşt mordem ra zu çivî çaxamse na dewe nêkerd. Yardım ma nada. Ma nada, ma ra wayre wayir nêvecîya. Doman bî, çênek bî, cenî bî. Hîrê, ses tenî cenî bî. Ses tenî, di tenî cenî. Zu layik bî, laca ewkî, birayê Dawudî, ses hawte sere bî. Zu kî Alîyê Qiz bî. O kî ewko Butkiz bî. Hama zaf cîrano rind bî. Zaf severdo. O bî, heşt mordem na dewe ra laşer daya re berdî. Heşt, zu çivî, heşt çî, zu çivî ma nada. Ma çaxamız, ma rê yardım nêkerd dewlet ha. Hanî ma verdayme meydan de tekî çî ha. Nika pekî cao ke o laser amene, to verê derî viraşt, kemer memer, zu set virast, virast, awda set, îşte qa uza hênî esto, nika ke şîya uçka, uza çey bî kulu. Îşte î mordem kulu uza ra daya re berdî. Heya, uçka ra guret berdî, bo. Heya. Uza ra daya re berdî. Peki. Cana to vana? Se vacî, weşîya to vacîne. Rind ke sima amay naca, Heq rajî bo sima ra. Heq sima ra rajî bo. Ha, pîyê xo ra ki vacî. Îşte se vacîme, çi esto çi vacîme. Kirmanckî vacîne. Ya, ya, ya. Nawa ke cêro yena yara min a. Do sanena meske verde. Xult xult erzena fekî ser de, na çiçeka verê vara, na cigera min a wî. Bes o. Muxtarê Cîbokom lê ma der o, ma xêr. Xêr bi silametî. Namê tu yo xêr? Mustafa. Kaygusuz. Mustafa Muxtar. Kaygusuz. Ya. Muxtar, çand xaneyê dewa sima? Wela dewa ma usar bena 20-30 xane, zimistanî senik manenê. Ya. Çar ponc xanî manenê. Dewe de altyapı esto, kanalîzasyon? Altyapıyê ma çin o, kanalîzasyon ma çin o. Wela mekteb doman sonê başka ca wanê? Mekteb sonê, taşımalı sonê, ano, Harmantepe ama doman mekteb naza kes çin o. Çin o ya. Ha, kes çin o. Verende qelebalix bîya dewe, nika verende qelebalix, nika şî pêro qurbetîye der îşte, hani. Ta qurbetîye der, ta naza ra naza kokim mend, haya ke mal mulê xo esto. Ey bînî kî qurbetîye der îşte. Muxtar, dormê na dewa sima de kamij dewî estê? Dormê dewa ma de îşte ano cor, Ortaçat esto. Ya. Mîrzoğlu esto. Hani Sirataş esto, Mirzige. Dewe îşte, Bozağa esto, çevrê ma de yanî. Ha, na hete de kî Qizil Mağara esta, ana Dejde esta. Ya. Bo, pî û kalikanê sima îtka hêrna? Pî û kalikanê ma naza zu axay ra hêrna, evet. Ya. Mi to ra çayirîye de va, naza zu axa bîyo, Guney. Ya. Kalikê dîno Kazım Orbay bîyo îşte, mordem. Kazım Orbay nîyo? He, he. Kalikê dîno bîyo? De, de, mordemê dîno. Sulala dîno der yanî, nî Ziya Soylu, Miza Sulala dîno der, nî dewê dînan hata Cosan. Hata Cosan yê Kazım Orbay bîyo, mordemê dîno. Îşte ame zaman de zapt kerdo naza. Zu gome virasto, vato, ho rê o zaman zu gome virasto, ame halqayê di çewirmis kerdo, ew kerdo, axa îşte, dewê xo peyne de, miletê ma ki ama naza, yînî rot, miletê ma guret. Ya. Muxtar, sima dewe de cemevî viraşto, înan ki? Ha, cemevî îşte katkıyê miletê ma teber ra, haye ke Almanya der ê, haye ke teber ra, naza ra yanî pêrune ki katkıyê xo bî. Heq razî bone. Tenê ki îşte nat bota, şeyler de, Tirkî yanî şeyde de bu, İl Genel Meclisi'nde de biraz, kaymakam da biraz katkıları oldu. Malzeme katkıları. İşte öyle elimizde gelen herkes kendi gücüne göre bir şeyler yaptı yani. Katkına, köyün katkısıyla yapıldı. Cemevî viraştî, herkes xo rê îşte. Hona tamî ki nêqedîyo. Nêqedîyo, ha. Hona zaf noqsanîya xo esta. Ya. Cira to vana? Ma zobîna sa vacîne, zobîna ya aslında ez su çîyê von. Nika yê ma dewlet ama gel ki gos nana ser yani dinler mi dinlemez mi bilmiyorum de. Mesela bu Köy İşleri Bakanlığı öbürü aslında gidiyoruz biz mesela muhtar olarak her köy, sadece burası değil. İşte diyor ki köyün ne sorunu var, şu sorunu var, bu sorunu biz orada yazılı olarak, dilekçe olarak yazıyoruz, kimse gelmiyor. Yani gelip de yerinde kontrol etse, mesela Köy İşleri Bakanı olsun, öbürsü böyle bir iki tane görevli gönderseler, yerinde tespit etseler, çok sorunlarımız var. Yol sorunumuz yok. Kanalizasyon yok. Hiçbir şey yok. Yani veriyoruz dilekçeleri peşine, ya, kimse gelip bakmıyor. Burada bir sefer suyumuz biraz kötü çıktı. İşte 26 kilometrede bir su aldık. İşte abi cemevinde kendi katkımızla yaptık. Yani köyümüzde olan sorunu zaten belli hele. Bir bak ki burada ne var? Ha, burada bir ana yolumuz var. Köy içerisi yollarımız yok. Kışın çıkamıyoruz işin içerisinde. Çamurda çıkamıyoruz. Yani bir köy gelseler böyle bir köy dizayn etseler, bir baksalar kendi yerinde, gelip bakmıyor. Sadece biz söylüyoruz işte, şu var, muhtar neyi var? İşte diyoruz ki şu yol yapılacak. Ne var? Köyün içerisinde plok, köyün, tamam yazılı ama gelinmiyor. Teşekkür ederim muhtar. Bir şey değil. Ha, köy telefonları ben, internet çekmiyor. Telefon. İnternet çekmiyor. Ulaştırma Bakanlığı'na geçen sene yazdık. Cevap gelmedi. Dilekçeler yani abone olarak. Bu sene gene ben bu sene de en son İstanbul'a yazdım. İstanbul ana merkeze. Bizim en büyük şikayetimiz şu anda, çok şikayetimiz var da köyümüzde ne internet var ne de gençlerimiz geliyor. Telefon çekmiyor. Gençlerimiz geliyor, köyde durmuyor. Gençler işte elinde bir telefon. Herkesin, yani köyde kimse kalmıyor. En büyük sorunumuz şu anda ulaşım. Yani telefonla ulaşamıyoruz. Bir yere ulaşamıyoruz. Namê to çik o? Namê mi Gülistan a. Na dewe ra yoksa başka dewe ra? Mixara ra. Mixara yok ya. Doman, tornê estê? Nê, domanê mi estê, çar domanê mi estê. Evet. New tenî tornê mi estê. Rama Heqî şikir. Şikir ya. Çê kam vanê çê sima ra? E? Çê kam vanê çê sima ra? Çê Murî vanê. Çê Murî yok ya? Gelaxayê Murî vanê. Ya. Namê pîrike çik bî? He? Namê pîrike van çik bî? Namê pîrike Zeycanî bî. Zeycanî yok ya. Verende dewe de sima zaf zamet antêne, çi kar kerdêne, se kerdêne? Hande ma, hande kunker çînte, hande zirmindike çîntêne ke ma. Zu heşt ma, de heşt kora kotêne ra. Uza ma kunker çîntêne. Ya. Yanî respirî kerde, respirî ma zaf giranî bîye. Têde qul quvetî bî. Ya. Yanî bile sera menayî yok xo de. Çêde tabî kar bî, kar gure zaf bî, çêde. Van çêde kar gure zaf. Tabî çêde kar gure zaf. Nûn potêne, robar kerde, makîna çînê bî, tawa çînê bî. Kekoyê xo ro vaj yanî zaf ezîyet ontêne. Robar çik ra, na wela adir ra kin şutêne? Wela adir. Nê, nê, wela adir ra ma nêşutêne, Tuncelîye de şutêne. Ma nêşutêne, ma sabun ra şutêne, o sabunê ke vî ya. Ya. Îra şutêne. Çile bîye, saro çile ra şutêne? He, çile ra ma şutêne. Saro çile ra şutêne? He, nika çile rîyê xo rê kenê maske. Maske ya. Doğru vana, doğru vana. Ya. Çile rind a. Doğru vana ya. Memleket rind a ama, memleket, welatê ma rindek o. Memleketê ma rindek o. Nêkor, nêkor, qeda ya tu biçir. Eka ama îtka fetelîya, ama o pîyê tu yeno tu vîrî be? E, tabî yeno. Ya, fetelîya, ya. He. Hayal kena to? Hayalê mi têde uyo. Maya mi, pîyê mi, kalikê mi, beyê mi. Têde. Of, of. Peki. Wes û war be, sağ ol. Teşekkür ederim. Goyna kutu. Eren. Bu köylüsün? Bu köylüyüm ben. Nasıl buldun? Bir gözlemler misin köyü? Ya köy öyle çok da iyi değil yani. Derenin içindeyiz yani pek. Ne bileyim yani çok eksiği var köyün. Mesela diyelim çok fazla yıkık ev var diyelim. Hani çok fazla sıkıntısı var. Yıkık evler görüntü olarak çok kirletiyor etrafı. Ne bileyim daha çöp, ya düşünün daha çöp arabası gelmiyor. Millet hani çöpünü atamadığı için dereye atıyor. Böyle kendi köyümüzü pisletiyoruz yani. Bazı köşelerde kendimiz yaratmamız lazım. Doğu Beyazıt'tan bir arkadaş geliyor. Burada kiralıyor. Evet. Aynı zamanda çobanlık yapıyor. Ne kadar fasulye ekmiş. Niye burada ekmesin buradaki köylüler? Bundan sonra dedeleriniz, yaşlarınız ekmiş. Dedeleriniz, yaşlarınız şimdiye kadar buraya ekmiş. Bundan sonra gençleriniz eksin. Dernek kursunlar, bir araya gelsinler. Onlar yaşlı artık. Genelde yaşlılar kalıyor köyde. Yapacak bir şey yok. Ya biz de şimdi köy kendi katkısıyla cemevi yapmış işte o şekilde. Biz de yavaş yavaş yani, o da bir hizmet, o da bir ihtiyaç. O da bir hizmet. Yani evet. Yeni jenerasyon gelmeye başladı. Mesela benim babamın şeyi taraf, yeni jenerasyon yani onlardan sonra biz geleceğiz. Ondan sonra bizden sonrakiler o şekilde devam edecek. Tabii bu kültür, bu inanç, bu dil, burayı unutmamak lazım. Yani. Dedeleriniz gelmiş burayı satın almış yani, düşün ya, düşün ya. Yani. Ya dedeleriniz gidip İstanbul'da bir ev alsaydı, bir arsa alsaydı kendi şahsına alırdı ama üç dört tane köy almış burada. Yüzlerce, binlere varan sayıda insanlar yaşıyor. Yani. Toprak anadır, çok değerli. Yani toprak anadır hakikaten yani. Namê to çik o? Düzgün o. Na dewe ra wa? Ez na dewe ra wa. Ya. Amnan yenê na qisma? He? Amnan yenê îtka vano. Zimistan nêmanenê? Zimistan nêmanenê. Ya. Da işte di hefte, hîrê hefte, öyle tekrar. Ya. Arazî esto ke to esma? Esto ya. Se kenê, arazî ramenê kesî yoksa tal o? Tal o. Yani tam îcar. Yani îcar nîyo ke. Aslında tayêk birame ya. Yani îtka toprağı rind a, zerar nêkena. Susuz tarlalar. Bir susuz, sulu olsa kimse gitmez. Ya. Bir de bir yer olsa kim bırakır gider? Ben sana Herkes, yani burada kim bu kadar, bu köy eskiden 80-90 haneydi. Neway xane bîye vana ya. He. Bundan sonra kimse burada en eski biziz. Burası. Zanê ma vaze. Çê kay vanê çê sima ra? Ma çê Qirxiz vanê ma ra. Ya. Îta ya axa bî. Ya. Nî peyden ama îta, nî Abdullah. Tabii. Îta ma 16 çêyî mendbî. Pêrê 16 toprak bî. O axa amenê, Ziya Soylu bi Erzincan milletvekili bî. 1952'de. İşte o ağa Değirmen Köprüsü falan o yaptırdı yani. O ama îta öyle. Ya. Axa îta bî. En sonunda îta rot. Millet pêrê şî, cîranê ma kam pêrê şî, tam çar çêyî mendî. Çar çêyî mendî, ya. Ha. Îbîn pêrê Abdullah peyden ama îta. İşte Zafer millet şî Almanya, pêrê şî qurbetîye de. Ama işte, ama zor çê ma çê viraştî. Mesela o çê. Ya. Ma bonê ma estî ya. Ben, mi viraşt, birayê mi viraşt, ama birayê mi merd. Rahmetli Yaşar. He. O şî, işte, ama te devlet mi yaptı, ama tekrar. Eyvallah, sağ olasın. Apo. Buyurun. Heq şifa, Heq şifa to do, von çitur a, rind a? Rind a. Giran esten tax. Von çitur a, rind a? Kulaklarım biraz ağır işitir ama. Bi kirmanckî qesey keno, vano çitur a, rind a, to ra vano bo. Kirmanckî vano, kirmanckî vano, zonê ma vano. Rahatsız oldum. Aşağı yukarı 2 sene oluyor. Rahatsız oldum. Durum çok iyiydi. Hastalığa kapıldık, bir türlü kendimizi doğrultamadık. Amcanın yaşı kaç? 100 yaşındayım. 100 yaşında. Yeni yok ya. 100'ü tamamlamış da yani kütükte daha 90. Namê to çik o? Yaşıma göre kimse kalmadı. Hep dünyasını değişti. Şey, Cenab-ı Allah hayırlı bir ölüm bize de versin. Van namê to çik o? Vano namê to çik o, bao? Namê mi Aziz, Aziz Kanat. Çê kam vanê? Çê Kalikî vanê, çê Kalikî. Ana çê Kalik vanê. Biz Bayburt'un Yeniköy'ünde geldik, mağarada geldik. 1963'te burayı satın aldık. Aldıktan sonra efendime söyleyeyim, 64'te buraya girdik. Burada 25 hane ortakçı vardı. 25 hane ortakçı bizim alışımıza göre bize karşı çıktılar. Çok büyük bir zahmet verdiler. Ondan sonra tabii mal sahibi bir tanesi Ankara'da oturuyor, bir tanesi Erzurum'da oturuyor. Buranın yüz ölçümü 16.000 dönüm. 16.000 dönümde 8.000 dönüm mera, 8.000 dönüm arazi. 8.000 dönüm arazi olduğuna dair 40.000 toprak komisyonu girdi. Burayı ölçtü. 7.000 dönüm hazineye tescil ettiler. Hazineye tescil ettilerse burası Mirdoğlu'na bağlıydı. Burası Mirdoğlu'nun mezrasıydı. Tabii muhtarlık oraydı. Geldik, efendime söyleyeyim, çok uzun uğraştık. Muhtarlığı ayırdık. Ayırdıktan sonra burası köy haline geldi. Ondan sonra bizim gelişimizde çok halkımız Bayburt'un Mağara Köyü'nde geldi. Buradan orada geldik, yerleştik. Of, of, wexto verên de roza Xizir de sima se kerdêne? Vano roca Xizir de, roca Îmamû de sima se kerdêne vano. Zonê ma vaze. Roca Xizir de, roca Îmamû de vano sima se kerdê, roca guretêne, nêguretêne? Aa, tabii. Elimize geldi, yolumuzu devam ederdik, oruç tutardık. Sonra cem de yapardık, cemaat yapardık. Komşuluk vardı. Kirmanckî qeşe ke, bao, Kirmanckî. Zaza ke, zonê ma qeşe ke. Pîrê o kam bî vano? Kam bî? Pîrê verên. Vano pîrê sima kam bî? Pîrê ma Bava Suranê. Kam amêne verên de Bava ra? Namê to zana? Bava ra Seyîd Kekil amêne. Ya. Dêrsim ra amêne. Pîrê ma Bava Surê, rayverê ma kî tepîya da aşîreta ma ra yê. Pîrê ma Mazgît ra yenê, Mazgît ra. Rayverê sima Avdelan ê? He. Çê Benz ra yê? Rayverê sima kam o vano, rayverê sima? Rayverê ma, ma Avdelan îme. O kî Avdeliz o. Yanî o rayverê ma o. Yani bizim rayverimiz yine odur. Adamda gerçek tarihler vardı, evliyalar vardı. Sonra gerçek Aleviler, şey, Aleviler, ziyaretler vardı. Cem yaptığımız zaman onları büyük bir rayver derdik, çıkardı mı, o rayver havaya kaldırıp götürdüler. İtikat vardı. İnsanlık vardı. Büyük itikat vardı. Artık şimdi zaman değişlendi, çevre değişlendi. O dünya gitti, bir daha yeni dünya geldi. Bu zamana o zaman birbirini tutmuyor. Dokuz tane oğlum, çocuğum var. Tornî, beş tanesi kız, dört tane oğlan. Tornî, xeylê estê, tornî. Tornê to çand tenê vano? He? Tornê to çand tenê vano? Tornê ma aşağı yukarı oğlan torunu, kız torunu 31 tane. Maşallah. Oğlan kız torunu dedi, ikisi de. Çok sağ olun. Yani böyle gelip de halkın arasına girmek için size çok sağ olun. Teşekkür ederim. Memnun kaldık. Cenab-ı Allah halkımıza yardımcı olsun. Allah keder ilahi vermesin. Allah milletimizin ağzının tadını bozmasın. Amin. Birlik beraberlik olsun. İnsanlık olsun. Sevgi saygı olsun. Namê to çik o? Namê mi Alî yo, gonox. Ali, Ali Kanat. Ali Kanat, kot manena, kot xevetîna? Ez 1948 Bayburt doğumluyum. İşte peya na dewe ke gurete, na dewa Erzingan, amayme naza. Îşte naza kî serê di sey şûne esker, rûya ma amune şûne Almanya. 15 serr Almanya der o. Ama yenê sonê anca? Yeme soyme, dumanê ma kulî uza rê. Çar dumanê mi estê. New tornê mi estê. Kulî Almanya der ê. Îşte ma kî nika yeme, pîyê mi naza ro, qayê pîyê xo keme. Hemî kî naza xo rê dewa ma o yanî, çê ma o. Vindeme yeme xizmeta pîyê xo keme, birayê mi, wayê mi. Xizmeta ey kokim keme îşte pîyê mi. Zaf rind kenê sima. Ha, zaf şanslî yo. Yanî xizmeta xo dört dörtlü bena bira. Ez pîyê xo ra aya von boyne, von bo wertê nî miletê to zaf şanslî ya. Pîrû ra daha şanslî ya. Doğru, valla. Ama gereke atay ora ma pîyê xo ra wer vejîme, gereke qaytê dînû keme, kokmanê o. Ma ke qaytê dînû ke, domanê ma kî meşte urzena qaytê ma kenê. Aynen. Demek ki mecbur, yanî domanê ma qaya ma mekerê kî, ma mecbur qaya ata xo keme. Yanî pêdina xo kî meremetê domanû rê mende. Xo ra ke qap kerd, rind, qap nêke ma sa vacîme. Ê to ana vana yanî. Ya adet torê ma êno. Yanî ma û pîyo nêbeme, yurdu nêdame, îşte. Tabii. Yaşlı evi nêdame, aye von yanî. Tabii, ma yanî huzur evlerde yanî mazlum evlat ke pîyê xo berd huzur evi de ca verda. Ama î evlat çi xeyrê xo ben? Ne pîyê xo rê, maya xo rê, ne kî miletê xo rê keşê wayîr nêbeno. Yanî keşê xeyrê xo nêbeno. Mormeko jî kek amo pîyê xo yaşlı bîyo, cênike vato pîyê xo bere, ya pîyê to ya ez. Vano çênê xo rê vinde ez nî ber sepete ke perî zo bir de ca verdîrî. Kokim beno bir de nano ra ebe sepete taya ke sono. Kokim vano la oğlum hala meso. Vano sa vana bo, ana sepete xo de bere qey. Va to ez ta ca verdo, o kî to na sepete kero, o kî to biyarî ta ca verdo, evladê to. Yani o duruma düşmeyeceksin, doğru değil mi? Yani o durumlara düşmeyeceksin canım. 4 numara onî. 4 numara. Çêna Ezîz Qanatûn ez kî. Ez kî Îstanbul amune, ebe lacê xo ya, hem pîyê xo ma bîbîn zîyaret kerîne. Zu kî cemevîyê ma açılmış beno, zu kî on çin amune, birayê min o pîl o. Ma eskî de bira vatêne, keko vatêne. Nika ağabey dîle, bey, yani bir tero türe şeyler vardır. Ama biz yine birayê min o pîl o. Şey, na, cênîya birayê min a pîl a, naçika înke he. Naçika mı? Yo, yenge değildir, hayır. Eskiden. Yenge diyorduk işte. Ay, veyva pîl a. Ha, işte ez kî Îstanbul amune, yani Erzinganî germ o. Ama çiqa ke germ bone, yani hava de bambaşkadır. Şimdi İstanbul'da, eke İstanbul'da awe de mendîme. Îta so de bîyo, nişen vero bir şey yok yani. Wexto verên ke sima ke bar kerd şî qurbetî, sima zorlixê ante, zan, adetî, torê, kincê dîno, kincê sima. Ha, ne, ben her zaman ki böyle doğdum, böyle geçeceğim inşallah, yaşlılığım da böyle geliyor. Hiç kimse beni değiştiremez yani. Aynı, yani nasıl mı göç kerd şûne İstanbul, dewe de çut İstanbul'da ki aynı. Büyüğüme de saygım sonsuzdur, küçüğüme de saygım sonsuzdur. Yani ben hiçbir zaman değişmem yani. Çünkü bizim şeyimizde vardır, kültürümüzde vardır. Yani Alevi kültüründe vardır. Bizim Alevi kültürü hiç kimse tutamaz. Hiç kimse yani, kim ne diyorsa desin. Dira vanê rocê Xizirî to guret, vano ya rocê Xizir çik o? Ya ma onda önce wuştêne ra, ponc rocî roce guretêne. Pîyê mi her sene ma ke çê de bîme qurban kesîyordu Xizir'in orucunda. Qurbana Xizirî. Xizir'in orucu şeyinde kurban kesiyordu. 12 imamlarda biz yani bütün herkes tutuyordu. Büyüğü de tutuyordu, küçüğü de tutuyordu. Çorbamızı yapıyordu. Germa îmam potêne. Germa îmam potêne. Ay ki potêne, güzel dağıtırdık. Öyle bir neşeyle dağıtıyorduk, ma kincê xo guretêne pira. Duman bîme. Zu parlak çerkez dêne ra ma, ma şimdi sabîyêne ke. Ama çok şey, güzel bir şeydi yani. Ti na dewe ra wa? He, ma na dewe ra, ma mixara ra amayme na dewe. Ma Bayburt tarafında doğumê ma uca ro, uca ra amayme naca. Amayme naca, naca ra işte koç kerd şîme Almanya, Almanya ra unca nîya yeme some arede. İşte kokimê ma esto. Dede, kaynatam yaşlı, ona gelir 3 ay, 4 ay, 6 ay. Sene ke, he, qayt. Sere ra yenê, birayê bînî yenê to? Tabii ki yên, hepsi, hepsi beraber bakıyor. Kışın Almanya'ya benê uçka, uçka qayt kenê. Her kes têdest ra, vistewrê mi zaf sanslı yo, viştirîya mi kî hên bîye. Ma zaf qaytê dîne keme. El bebek, gül bebek bunlar valla. Zaf rind kenê. Bakıyoruz. Înşallah sonê ma kî hên yeno îşte. Davut bira vano, 1971 de vano, asma payîzî ya peyêne de, yanî Ağustos 16 de, vano îtka şilîye vare, îşte torge şilîye tê orte ra vare, waxtê cim bîyo. Vano îtka hîç senî îtka laser berdî îtka. Merhaba. Merhaba, ben Davut Duman. Ya. Karabağanoğluyum. Ya. Davut sularının da yine arkabası falan geliyoruz. Ya. 1971'de bizim burada harman zaman 8. ayın 16'sında sel geldi. Biz de altı kişi götürdü. İki bacı bir gitti. Bir de birisi ayrıyetten gitti. Yani toplamı sekiz kişi. İşte bu aşağı yukarı 14 yaşında falan İstanbul'a gitti. Köye gelmedi. Şu anda bizim köyde yerlerimiz yoktur. Yok. He, sağda solda oturuyoruz yani. Şahsi yerimiz yok. Burada devlet. Ha, ma Kureşanlıyız. Kureşanlıyız. He, Kureşiz. Cayê sima çin o vanê? Ca vecîya, dewlet îta ca da ma, ma çinî bî, na dewe de kî ma ra xebere nêda ki bêrê sima rê ca vecîya. Her kes xo zerre tapulamız kerd. Vat îta yê min o, îta yê min o, îta hîn kerd duş, hîn şî. Zana? Nika îşte cayê ma çin o nika. Îşte nika, nika îta yasak o îta. Ha, îtka hazine vanê îtka anca mevrazê. Ha, îta yasak o, îta nêvrazêne. No boye ra îşte cayê estê. Bakalım, ege uza ayarlamış ke uza cem îşte. Oro cayê virazê. Ha, îşte. Qayt îtka, hatıra dîno. Cayê dewlet estê. Îşte î ke danê, ma uza wey keme, ayarlamış keme. Uza virazeme îşte. Bira na îtka pê îtka de zaf hên koyê berz çinê ke na laser çutur amo yanî? Nika tutur ama birayê xo rê vajî. Koyê berz bi vazê, kasî. Koyê berz nê îşte, zuraya şêl zaf ama. Ya. Seke ama îta ke vas sökmüş kerd, ano zor vas bî. Seke vas ke sêl da vas re hete çema ser çarîya ra, çema 1 metre bî. Xora hete pê, pêrê gewsek bî. Ya. Seke sêl da piro guret berd îşte, hete verde ki uza ra şêle ama. Ya. Seke hem îta ra, îta ra kerd top guret berd îşte. Ya. Kurtarmış nêkerd. Namê dîno vaze la, zana? Namê dîno Selvi, Jilfinazi, Naime, Saime, ondan sonra Cemal. O sesi ki ona yanî zu hefte mendîme ki veyva ma hamile bî, doğum kerdene. He, doğum. O ki canlı bî axirde. Hadi eyvallah. He. Peki to yardım mardım to kes? Ya o yardım îşte, orada ma çadır ard, no bu ara ma rê kurmuş kerd, ma ki şeyine çobanlık yapıyorduk. Sonra yanî şanen kerdene. Ya ardene, ma rê tene ardene, ha o ki tene ma ra amen, tene ki guretene, verde em rind xo rê guretene. Bu normallik dêre ma îşte ma. Hani yaşaması vermişim îşte. Can sono, hurend nêno. Ama mal, mulk ca, yeno ca. A nika cayê mi ki esto Îstanbul de, ama dewe de cayê ma çin o. Ya ma ki îşte bîme emekli, ama im dewe de xo rê zu ca viraşîme, xo rê berîme roşîme. Îyê ki şî peyser nênê. E ki şî xo ra peyser nênê. Kotî ra yenê bira, xo ra hawo ki şî sono da. Biberbe ki nênê, xo bikise ki unca nêno. Ha, he ki şî, şî îşte. Namê to çik o? Namê mi Senem a. Çê kamî vanê çê sima ra? Çê ma ra çê Sefercî vanê. Çê Sefercî. Mixara ra vanê? He, Mixara ra. Ya. Ora, mi kî amê îtka? He, uya dima kî amo naca. Ya. Von to waxto verên de çi kar kerdêne? Sodir rew uştêne ra, cênî çênekî zaf rew uştêne ra. Zaf hêsirî bî. Ma rew uştêne ra. Hêsirên zaf bî, qesey ke. Rew uştêne ra, ma şîyêne, ma şîyêne selxî, ma şîyêne gaw, çênekên de, naca kî rew urzon ra, malê mi bî, mangê mi bî, mi ditêne. Îstanbul de bîna mi esta, naca çê mi esto, Cosan de cayê mi esto. Doman, tornê to estê? Tornê ma hewt ê. Domanî kî estê? He. Domanê mi kî di layikê, di çênekê. Ha. Hîrê domanê mi, hîrê tornê mi yê layikê min ê pîlî. Ya. Von roz ke vecîya venga Heq tenê, asme ke bîye pirre. Ha. Veng don, boyne veng don. Se vana? Von ya Heq, Heqo, ya asmaka zerde, yawrîyanê mi, baxşlemişê xo ke, mi kî dest payanê yawrîyanê mi ro mede, vucut nuqsanênî mede. Ya, doğru vana. Doğru vana. Verende cenike bîrê newes, di xaskan bî têna nêverdêne. Têna ca nêverdêne. He, têna ca nêverdêne. Se kerdêne, se vatêne, eba na dewe kam bîye? Ma kam ke rasta ma bîye, wi bîye. Kokuma ra. Ya. Kokuma ra wi bîye. Kokuma, nê ke bilan bî, nê ardêne. He, a ke zanenê, î ardêne. Kam zantêne? Ma î a ke zanenê merdî kulî. Namo çik bî? He? Namo çik bî, namo? Pîrka xo, oran nam. Anose bîye, Anose. Anose bîye. Ya, namo Anose. He. Babaanne, babaanne. Hadîsa bîye. Hadîsa bîye ma babaanne. Ya. Pîrka domananê mi kula bîye. Ya. Ama merde. Allah rahmet eylesin. Allah Allah. Çamcı, cona çi potine, yemek sima çi potine? Yê ma çi ke rast ama xo rê potêne ma. Nameyê yemek vaze ra, çi potine ma? Yê ma kartol ma kerdê tirît, bulgur potê, şîr potêne, dolmî potêne, börege kerdê ya. Xasile potêne. Dolmê tirşkên potê. Ti nêzana guno verên îşte xo rê henî bî. Nika ewk vecî. Sima rîyo minitene tê, eke veyvikên de. Tabî. Ez wena wena fekê xo con yaşlîya ra. Von pekî kincê veyvike çitur bî? Kincê veyvike verende ewk çinê bî gelinlik. Hêra mi ontê ci. Hêra ma şa ontê ci, hêra ma sipê ontêne ci, rês ra viraştê. Peki, astor ardene niştê ro astor dome şora çarnenê? He. Saye eştêne mi? He. Eştêne. Peki, vano, eke şike çêneke waşta qolun dêne nêdêne? Dêne. Qolun dêne? He. Qolun bî? He, qolun bî verende. He. Qolun bî. Kam berdêne çêneke waştêne ya mislet kerdêne? Ê ma ay pîlî amêne. Wastena mi de pîro bava ma. Pîro bava mi nîyo ke? He. Ê Bamansuranê. He. Ê, seba hetê kam guret bavay? Ê ma hetê kam, hetê pîyê çêneke guretê qa. Ya. Kam ke feqîr hetê dey biguretê. Ha, keşke hetê feqîr bîse hetê dey guretê. Keşke hetê dey biguretê. Ha. Ya. He. Mislet kerd, qesê dey ra ey nêsiknenê, qesê dey ra nê, qesê dey nêsiknenê. Ya. Cona kamcî bava ame, pîr bava ra dime kam amêne? Kes nêama. Yê mi zu yew ama, wastena mi de. Kes mi nêdî da bava. Wela dime kamcî bava amêne, rozê Xizir de cona amêne îtka? Rozê Xizir de Seyîd Abbas amêne, pîrê ma, pîrê ma. Ya. Çê pîyê mi kî Gul Mustafa bî amêne rozê Xizir de. Ya. O kotî ra bî o bava Mustafa? Kotî ra bî? Derê Kara ra. Mazgirt ra amêne? He. Ya. Ya, Mazgirt ra amêne, yok ya. Tu cona toa vana? Toa nêvon da. Wes war be, sağ ol. Ti kî wes war be. Bu köydeyiz. Aslında ben şey için gelmek istiyorum en çok. Bizim bu köyümüzün şimdi cemevimiz açılıyor. Birçok şeyimiz de var. Ama biz gençler olarak en büyük şikayetimiz devletten cep telefonumuz çekmiyor. İşlerimizi bırakıyoruz, geliyoruz. Yok, internete geçtik artık, cebin hiçbir türlüsü çekmiyor. Türk Telekom'dan da şikayetimiz var. Geliyoruz, 15 günde bir tamire geliyor. Bize diyorlar ki ev telefonunuz var. Hiçbir kârı yok ki. Arıyoruz. Bir 15 günde bir geliyor. Dedemle babaannem köyün çoğu yaşlı kalıyor. Arıyoruz, ulaşamıyoruz. Ben geçen sene çocuklarım rahatsızlandı. Gece oldu. Telefon bozuk. Nasıl ara devletten ambulans gelsin? Gece rica minnet kimin arabasını buluyorsa şansına götürdü, götürdü. Götürmedi. Bu devirde bile belki çocukların ölebiliyor köyde. Başka da bir diyeceğim yok. Al konuş. Adın ne? Yiğitcan, söyle. Daha küçüktür, konuşmuyor. Namê to çik bî von? Naco. Ya. No çê sima nîyo ke? He, çê ma. Doman torn kot bî? Doman işte Almanya der ê. Ya. Îzine yenê sonê xo rê yazlığu, gege yenê naca. Ya. Ti kî sona Îstanbul, sona Almanya? Son Îstanbul, uca manon, eke bî serd son Almanya. Sona Almanya. Usar ancana yena îtka? Usar, usar yon naca. Peki ti Almanya na dewe kona ra to vîrî? Kona ra mi vîr tabi, dewe. Amayme naca ma dew derime, bîme nêbîme dew derime. Ya, von zana dün nêzana adir to rê dîne değişik, ya Alman o. Serd o. Hênî yo? He, tabi, tabi. Memleketê to bas o, uca ve naca ez nîyo. Nerede doğdun orayı özlürsen. Tika caw pî û kalikanê ma. He. Sona mixara to? Mixara we mi uca ra işte defê şino amune. Şino, şî amune ki. He. Roz venga Heq dana, dua kena? Tabi dua kon wey, Heq rê çira dua mekir, gonê xo de Heq ra kir. Dua kenme cano. Verende hêsirên zaf bî. Na Ewropa ki çinê bî, waxto verende feqirên bî. Feqirên bî, tabi feqirên. Rind ke Ewropa vecîye xo rê şî milet xeleşîya ra kekek. Naca dewe de bîyên jubînî werdêne. Meke şî Ewropa daha rind o ancîna xo rê. Kutkê min o, kutkê min o. Namo çik o? Ateş o. Ti ke şîya koy to dima yeno? Tabi, zaf miraz keno. Çünkü 17 rojî bi mi kerd, guretar kerd pîl. Ya. Kalem berd Yalova, çeman Yalova der o. Ya. Usar gem îta, yanî Ondan sonra işte çar ponc aşmane uca soyme uza. Namê tu çik o? Namê mi Ali Musa, soy ismi Coşkun. Domanî estê? Hîrê domanê mi estê. Zu çênek, di tenê layikê mi estê. Almanya de. Ez kî Almanya de bîyo, konsolos de görevli bîyo. Ya. Almanya'da, Münih'te. Ali Kılıç bizim Maltepe Belediye. Maltepe Belediye Başkanı, ha. Onunla beraberdik orada. Ya, o zaman sima pîya bî vana, yok ya. O zaman o gazeteci, ez tabii, gurînî. Konsolos, ez konsolos, o gazeteci, Milliyet'te gurînî o. Ya. Sonra işte o ama belediye başkanı, ez kî bîyo emekli, ama dewe de çê virast. To zaf rind kerd. Dewa sima zaf rindek a? Dewa ma rindek a. Namê dewa ma kan Cibo Komî yo. Ya. Ye, na xo nêro ke Yürekli yo. Yürekli köyü. Ya, Yürekli var ya. İşte ma cad kerî pîyerê pîya. Herkese emeğine Allah sağlık versin yani. Emeğine razı olsun. Ay, cemevi kenê va? Tabii cemevi. Cemevi viraştê sarê dewa sima. Sima pîyerê pîya işte her birliğine cemevi virast. Öncelikle hoş geldiniz tekrar. Böyle bir şeye vesile olduğunuz için ben Can TV ailesine ve bütün tüm emekçilerine teşekkür ediyorum. Canı gönülden sağ olun. Tabii ki burası bir kültür evi, cemevi. Bunun tabii ki bir köylerimizde böyle bir ihtiyaç doğdu. Birinci nedenlerinden bir tanesi de şeyden, şehirlerden cenazelerimiz geldiği zaman burada büyük sıkıntı yaşıyorduk. Yani oradan işte 50 kişi, 60 kişi geliyor. Köyümüzde hep sadece yaşlılarımız kaldı. Bunların hizmeti, işte cenazenin defin işlemleri, defin işlemlerinden sonra yemeğimiz var. Hayır yemeklerimiz var. Onunla ilgili sıkıntılar yaşıyorduk. Çünkü köyde derli toplu bir böyle bir yapı olmadığı için bunun şeyi, böyle bir zaruriyet doğdu. Biz de İstanbul'da arkadaşlar olarak böyle bir toplantı yaptık. İlk üç toplantı yaptık. Evet, evet, evet. İlk önce İstanbul'da yaptık. Hani bunun tabii ki yapımı maliyetli bir iş. Yani onunla ilgili hani maddi anlamda yapabilir miyiz, yapamaz mıyız? Bunun kararını verdik. Sonra karar alındıktan sonra da başladık. Yaptık. İşte bugüne geldi. Ben bu konuda özellikle teşekkür etmek istediğim, özellikle teşekkür etmek istediğim insanlar var. Bir tanesi arka şeyde de gördüğünüz gibi Hasan Şimşek abimiz. Gerçekten zamanını büyük ölçüde yaklaşık bir yıldır İstanbul'daki işini gücünü bırakıp buradaki bu cemevinin yapımına köydeki muhtarımız, ihtiyar heyetimiz ve diğer dostlarımızla birlikte, köyde yaşayan dostlarımızla birlikte çok büyük emekleri var. Ben kendisine ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Kanat ailesine teşekkür etmek istiyorum. Çünkü şimdi maddi boyutunun büyük bir kısmını Şimşek ailesi ve Kanat ailesi karşıladı. Ben onlara da gerçekten sonsuz köylülerim adına, şahsım adına çok teşekkür ediyorum. Daha hala eksiklerimiz var. Görüldüğü gibi bir cem ibadethane yerimiz Yan tarafa, sağa veya sola yapılır. Evet, kesinlikle öyle. Çünkü arazi yapımız buna uygun. Böyle bir şey yapmayı düşünüyoruz. Tabii ki bu hep külfetli, maddiyatla olabilecek bir şey, parayla olabilecek bir şey. İleride de böyle yine tekrar bir dostlarımıza bir danışarak, bununla ilgili bir plan çıkartarak bunu da inşallah yapmayı düşünüyoruz. Bu konuda Avrupa'daki dostlarımızın gerçekten inanılmaz katkıları oldu. Almanya'da, Avusturya'da, Fransa'da, İsviçre'de, dünyanın bütün ülkelerinde yaşayan şeylerimiz var, dostlarımız, akrabalarımız var. Ben onlara sizin vasıtanızla sonsuz teşekkür etmek istiyorum. Emeklerine sağlık, hayırlarını Allah kabul etsin. Kalikanê ma Rauf Orbay esto. Hawo ke Atatürkî, tirkî qeş kir, kirmanckî? Kirmanckî vaz. Hawo ke Atatürk be İsmet İnönü ya padîşaho peyênî başkorucuyê dîyo, ardo naca kerdo general. Ya. Nî dewî pêro zapt kerdê o zaman. Î bînî werte ra vetî. Zapt kerdê. Uya de ma kî îşte nîya rotî miletî. Ma kî hetê Barbut ra dewa ma zaf dewa kan a. Bayburt ra yanî Mixara Deresi vanê veya namê xo yo verênî kî Yeniköy ya, peyênî kî Yeniköy yo. Ya. Milet, cayê miletî bî teng ama îşte nî dewe ke zorba û guretê, îna ra, îna kî toprak reformî vejîno dîye îşte rotî. Nika ewro kî na sima, sarê dewa sima, tazîye vî, kulture vî, ceme vî, çîyo rindek viraştî, çîyo rind. Kulture vî nîyo, naca ceme vî dîye ma virast. Ya. Kültür evi dewlete zanena, tesis be kültür evi ya başka olaydır. Ya. Çîyo bîn o, cemevi başka. Cemevi hawo ke çitu înan beno, çê dîyo. Doğru mu? He, yanî nî cemxane mekerê. Cemxane vanê. He, cemxane vanê. Ya. Sarê dewa sima nê ke qurbet der, İstanbul der, sarê îtkayî dormê na dewu, Loqmê dîna viraştî nam ke. E, tabî, no qat, hawo ke xo rê qat kî kerdo, kerdo. Hawo ke qat kî nêkerdo kî Heq ci ra rajî bo, pêrna ra. Ya. Morgê nazayî, kaleku de zî hete ke virajîyo rind beno. Morg ewk ra ayrî bo. Cem ev virajîyo van kaleke de, cawo ke venga Heq danê ya. Ha. Ya. O nacayî rê nîya honde bes o. Cem evîyo bînî kî nêbeno. Halk, miletî kî boşîna huzursuz mekerê. Cem evî kî hawo ke kerdî kî ana duzde kî keno, hawo zere de kî keno. Zere de kena, masa kena berz. Tabî, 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 tabî. Ya. Yanî pîrê sima? Gona pîrê ma Bamasuranê. Valla görüşüm tüm yardım edene, Almanya'da olsun, Türkiye'de olsun, köyde olan kapı komşumuz, çevre köylerimizde katkısı olanlar hepsine teşekkür ediyorum. Valla biraz yapımda çok çile çektim. Evet. Gerçekten. Valla işte bu getirdik, bu hale getirdik. Allah cümlemizin lokmalarını kabul eylesin bacılar. Allah Muhammed ya Ali, lokmanê sima zaye mebero, tayê kirmanckî vacerî. Heq Teala cümle ma qorumîş kero. Kolla meke.